Chwng haino hai Krishnapur Bidhan Sabha Kendro ni o area o Mungia kami o phai sok pai phikha. Hinkhe or jaga o phai sok paimani yagulo chwng lama o himte himte khoroksa bukhukjwk bai malaikha, hinkhe bo nok sino twiwi boro thang tong aborokno chwng swngwi nailai. Hinkhe bukhuk, lamsogo chini Kurukhetro o. Ang le bipod jase takhura. Ani bwsa bo jail klai jam do. Ta jail o se ane. Ani bwsa khuk baka uska ta o. Haba mane twi ste ste. Ta jail o. Ale khapha mukti be sang le. Nuk si ta ya ti. Mjani mai che ya. Nuk kha pas din kaham mai che ani bwsa jail kai twi da uska takhu. Jail o? Jail o. Mani phi? Ai na chai mo pho kro alang sa ang se amo pho randi tong jao. Amo randi ma tongo apa kroi. Ai na chai pho kla kroi. Ang brwi sa, ching brwi phu thango. Maksa ba chanai khe ang ma se chanai ma. Ang sa je kla, ta ang mukte bai se tong jao. Sa sa mai se ya ang. U putbe, abo 10,000 ma hiye. Cylinder ni hima hin phiya de. Niyon ma sin hiye. He aboni chakri mainai mainai. Rang 10,000 ridi khe riha imsai. Hinkhe rikhe cylinder ma riya sorkar khe muklai ha. Sorkar muklai khe cylinder rimo kroi. Tao sorkar hiya challenge khe pha imsai no. Abo cylinder rimo kagoj din no jail klai di hinkhe cylinder rimo kroi. Abo kagoj bang phunuk maya khe ta imsai jail o. Hinkhe abo cylinder rokno rwdi hwnwi le sabo norokno sa? Niyon basi dol o rang 10,000 chwng ma rio abo ta imsai jail o. Hinkhe, aw, hinkhe abo ta hai khe non nini bwsai jail o kwlainai rokno le nwng tamo sana muchuk khe sorkar ni bwkhak tei nwng kuno chubachu rok de sanna muchuk? Ko sorkar bo chubaya khe ta ang khe aya chaimo pho kroi, hala ang sa ang brwi se. Amung maha randi tong ba ba kroi, ai na chaimo kla pho kroi, brwi pho kroi ang sa sung se. Sa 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 ang mai pho chaliya, ani bwsa bo kla bo asi chuk se, haba mainai pho kroi ani. Hinkhe nini ration card rok le bomtwi? Tongjao dang khlai ja mano. Abo 30 kg se hinkhe 30 bai 30 khe lamo diyo bo je krung jaya ha nao. Hinkhe mane BPL de, APL de? Dang khlai ma se. Oh, hinkhe tabuk ja sana thangkha khe nini sorkar ni bwkhak twi, twi rok, nok rok manmani rok kwrwi tong? Abo amoni nukmai mo. Ang le mai aini ama randi mai jao do. I konai sada bo se. Abo pho, aini bwsai se jail o klai thang khe. Nukar bo kwrwi ja, je nuk simi se gan abo sang sini na, abo bo khe nang maya bo mungsa khe nang maya. Bising lipe phathang bo lipe nang maya, aini bwsai se jail klai thang khe. Ama nuk bo pai jaya tak tong jakha. Hinkhe nwng noksi rok phalwi de? Noksi phaiya cha jao. Ang hel se hamo hanao. Ang hel se hajama abo ang mase 2110 tega senma. Tao noksi tain sang sima tong jao ani abo pho. Hel se hamoni tong phiya de. Abo ang cha phin de kha, no o mai se kroi ja ang ko ha pho kroi mai klang kroi. Abo cha phinai kho ha, ta si phinai kho ha, ale bipodo sagoro ba ang twi suane. Hinkhe a bipod no hamnani bagwi kunu kisu nini sorkar ni bwkhak tei kwcharna rok kok rok tei. Mungha se kroi hano abo ang. Ale thoinani se nang sio ane. Ai na chaima bo kroi, mairum ta sangno he hingri chanai bo kroi. Kok budi thaya ba oro rinai kroi. Ale thoyani ma tong sio hano ale. Asini bipod do ang ja. Horbo siye mutwi thai ang kamo bai sane. Ai msa se akim thai khe. Ai ya chaimo bungso bo kroi kha lang sa khe. Bikhang drao nai ang ka jao. Hinkhe abo nirokni bo area o kwlai? Hajra na kebo ba. Oh. Hinkhe oroni MLA rok je nirokni bagwi khainai rok hwnwi je MLA rok bachamani je neta rok phano wngkha, kunu kisu nirokni bagwi naiphainai rok kwrwi de? Kwrwi. Kwrwi. Kok phibo se kwrwi ba kwrwi hinwi sana ane. Ale sijaya ale rungjaya kok sampho rungjaya ale murkho ja se ane. Mai chan je sija twi nung ye sijaya ane. Ha se ani ha se tongthai ye nuk kwrwi ane. Tak phang nuk tang tongmo. Jaga kwrwi kho ha. Ani sao je klai tongmo kha ha ane. Tongthai se kwrwi ane tak pho. Bini ho bai khuk di. Ang no si ang nuk tang tongmo ye bai khuk than di ang no si ajo. Ang bro bai khuk mai na ang. Jaga se kwrwi ani. Ang de phono bini pho jaga kwrwi sosro tongo ang sa hang ya. Ar phono sokno himo sokno ang no ma sao abo. Joto no tongo jaga kwrwi baksa tongo ang ba hano. Abono bini khe saya ba khe sanai lang ang samo ba. Bipod mle sagor de se wng nung ja ha ang le. Hinkhe tabuk bwskango to election sok phaiwi tongo. Hinkhe election ni bagwi je candidate rok, je MLA chanani, eba MLA thaiwo achuknani bagwi candidate chongjaknai rok, norokni nok rogo phaiwi akoi berai akoi naiwi thang phaiya de? Thang phaiya. Thang phai mukroi. Nuk pho ekdom kokhon haya, tabuk nang hane nang maio, o dugani office nuk se aini. Ekdom chaya aini no, porishrom se aini. Chamo kroi. Hinkhe tabuk to nwng tabukni sorkarno chajakliya. Hinkhe aborokno nwng swlaina de muchuk bwskango je kwtal sorkarrokno? Samaya ne, murkho se hane. Ain bo sija, bain bo sija, bruk khe bruk, tok bruk, muha bo sajamaya le. Hinkhe nwng vote rok rw de rw? Rio, ri bo na kamo samaya ko bo to, yak khi bo se, yak gra bo se, bo tang samaya. Je bo thangmo rule se bo to ma thangna. Bo mari bo nwng vote rwkha, thangnai bo khai? Je be hak chongmo nang huma chongnai abo to. Je bo se phai di, je bo paina khe abo jaga no ma thangnai bo to. Joto ari ya de. Ang saksung samai bo wng tongma ya ble, joto hak chongmo to bo to, je lugo ha wng de abo to mangnai. Hinkhe nini luku ha wngtwi hwnwi to saka, hinkhe bwskangni nini je muchukmung le bomtwi je bwskango, bwskangni Bidhan Sabha o sabono nahor muchuk, sabono kwplai khlaina muchuk, nini bwkhao je muchugwi tongmani. Sama ya le murkho ja ba bole, sajamaya ne. Hinkhe abino belai no hambai maya pharo. Belai no hambai. Haino hai tei khoroksa, haino hai tei khoroksa bukhukjwk bai kwrwng lai phinai, bini bwkhak tei chwng thanglainai bo, boni bwkhak tei bo dal bidal kok rokno twiwi no swnglainai khe, ai bino lamsogo. Hinkhe bo sai manliya pho, hinkhe tophano kok kwrwi je sai manlaimani abo chwng sai manlaikha, bukhukjwk khoroksa phano sai khna rwkha, boni jwngjal rokno norok nugwi no mankha na Kurukshetra ni bisingtwi. Bo saino khna rwkha je bini bwsai bo jail o hwnwi, hinkhe bini bwsa bwsa chikon chikon bwsarok bo tongbaio, nok huk kaham kwrwi, nok huk kaham kwrwi, thai bo kaham kwrwi, je kunu phano kunu kaham kwrwi. Sorkarni bwkhaktwi eba haphangni bwkhaktwi bo mungsa phano sep sap manmani rok kwrwi. Abo bini kaisano naharmung je borokno kisa chubanani, kisa naikolnani, amswkno sanjao chini tong kosong lukurok. Abono borokni bwkhaktwi je saimanlaimani, hinkhe je tabuk suk jora twi chwng siwi phaimani, abo belaino jwngjalni bisingtwino chwng chini Kurukshetroni bwkhaktwi chwng manwi manmani, eba Kurukshetra o norok nugwino mankha na bomtwi bahai bo. Abo tahai rokno no srai srai mangpili norokno phunuknani bagwi chini chaitokmung abono. Chwng haino hai Mungia kami block o phai sokphaimani yagulo or jaga o chwng nugwi mankha kaisa hathi. Hinkhe o hathi o tong kosong lukurok tongwi tonglaio. Hinkhe obo wngkha Hajrapara. Hinkhe or jaga o thanglainai chwng, or jaga o thanglaimani yagulo khoroknwi lukurok tongo, or jaga o chwng thaisa thaini kok sai nailainai. Hinkhe achu nwng bai thaisa thaini kok sanai se chwng le. Jora phori di. Achu ni mung le ma phi? Ani mung khe Dhananjay Reang. Tabuk norok noksi rok khalai tongmani nugo ba, abono noksi rokno phano phalnai? Bo khe phaljani hiye chungjamno. Nai, bwswk rok khe phalrwng kaisa? Nai, chwng khe ro khe 25 khe phajao. Nai bepari phaijanai. Khe tini khasawi khorok khe twi sauni hiye chungjamni. Kamo dino eba salo kaibwswk rok phalman? Sahan de. Akhe bo time o, time o se 50 rok, 40 rok taio. 40 50 no taijao sakni. Ada khe bo 30 rok. Thik kwrwi na. Hinkhe amswk bai norokni nukhung cholibo de? Choliya hiya khe tma khemaini ano matai ha je wngse. Jepho brekhe yuk phini bohuk ni karon ba. Hinkhe tabuk sana thangkha hinkhe norokni omo bo jaga o kwlai abo? Chini da? Chini khe bo Hajrapara. Hajrapara. Tam block kwlai? Block rok le, akhe block khe mungguya. Hinkhe aroni wngwi thanai tabukni je bisi, mane tabukni je sorkar tongmani, 2018, 2018 ni yagulo je sorkar khamani BJP sorkar. Aro aphuru khaphuru je BJP, oroni wngwi, oro sorkarni wngwi MLA wngwi bachanai. Aborok norokno kunu phano sep sap rok rwya de? Akhe aborok je bo rega rok ma khemo aswk nung jaha. Ration card rok mai ha, bata le maya kho ang le. O boyes bo kaphi jaya kho ba. Hinkhe nok huk rok khe ma de mankha? No je bo ta PDP sorkar hi phaimo rwng le mai mai jaya kho. Khe purbe CPM ma le mai ha, ma bono khau sa phini. Hinkhe tabuk age o je CPIM sorkar tonglangmani, hinkhe tabuk BJP sorkar tongwi tongmani, amo bai bwswk jora twi pherlaimung norokni bwkhak? Ba, puri balu ha le. Ang le Borok le sajamaya. Borok la bosor son ton le samaya. Mane je CPIM sorkar 25 bosor khailangmani je hamkhrai norokni bagwi, sujog subida rolangmani bai, tabuk BJP sorkar 5 bosoro khaiwi tongmani, swbano norok hamjakuk, bobo sorkar norokno kaham rokuk. Akhe purbe ba bo je charimo mote wngkhe ba CPM no cha tongo purbe phung di wngkhe. Mose ta le samaya na. Bwrwi khe wngno. Hinkhe norokni oroni tabuk to bwskango election. Hinkhe election ni bagwi je candidate wngwi bachanai, je bwskangni chongmari o batainai, borok khe norokni area o phaiwi mungsaswk norokno suda saphai je ang kwplai wngkha hinkhe ang amtwi rwnai, ang kwplai wngkha khe amtwi rwnai hwnwi kok rok rwma de tong? Abo le PDP pho sao, Motha pho sao, CPM pho sao, chwng sorkari yak o mai khe chwng akhe rinai. Akhe bo suknai hino salai hna jang bai pa no sapai o abo le. Mose nang pai pai se samaya abo. Hinkhe twi rok le ma de mantho achu nirokni ayang? Twi rok, twi abo ani uro haksemo supply khaijamano je bo samung tangnai rok bo sok thai jaya khe ba mai jaya. Phuikhok na tha, twi le emne 10-12 poribar le chole tongmo pho. Mose o samung tangnai rok sok thai ya na. Hinkhe nirokni amchai o, nirokni kami o khorok bwswk, mane kai bwswk nok rok wngna? Aro chini hajra bisingo 100 rok 90 rok kanai pa bo area o. Hinkhe aro 100 rok tongmani bisingo jotoni jaga de twi kwrwi? Joto jaga twi kwrwi. Hinkhe jangni nahoya nirok nungmi? Chwngba lungka bising rok nungja hna, khua rok chauja ha, twi khando khebe nunglai jao. Hinkhe kuar bising longga bising rogo kaiwi nungkha khe norokni sago bemar rok kunu phano wngya de bemar rok? Abo le, okay, chwngba bono ba nukhung bo hla twi maya, je kwkrwk khe bo khao nungja ha. Ane khe bo ano kwrwk rima twi ja ha na. Hinkhe tabuk bwskangni Bidhan Sabha o le nwng swlaina de muchuk, je tabukni sorkar tongmano de tonna muchuk, ya khe ba kwtal no de rwui naina muchuk no? Ake abo le je bini ha chole di se mang sinai ha. Bini slai khe bo slai ha, slai ya khe bo tong ha. Je Ishwar ni sas tong nai. Je wasuk phaiye jang bai chao. Ajang no sok pho mang nai ha. Are se. Hinkhe nwng tabuk sorkarno tamo kok kwcharna muchuk je jodi se bwskango kwtal sorkar gothon khaikha hinkhe, kwtal sorkar phaikha hinkhe, aborokno hinkhe nwng tamo sana muchuk? Ang ba kwtal sorkar phaikhe ba oro ani jaga twi supply phaima rok lajani hina ani chwraino bo arono achuk rini hi chong hna. Tani khe bo ma channel klai? Abo Kurukhetro. Kurukhetro. Hwnkhe tabuk obono sarigo bepari phaikha hwnkhe twlang thangsinai tena? Bo da? Bole tini phai pho twlangnai, khwnai phai pho twlangnai bole. Hwnkhe bini 25 ta, 30 taka mai pho oro phajao, jaga se kom som khe pho phajao. Hwnkhe mane ba, oko Rajakhor Aguli rogo twlangwi waisa phano phalwiya de je, aro simi no nwng phalo, nirokni hajra kamio simi no phalo? Ang le oro simi no phao bosor bosor. Nang bazar o nang phaiya. Hwnkhe belai belai no hambai achu nwng chwngno kwrwk logi rwui kok samani bagwi. Hai? Hambai, belai no hambai. Ham ho, hambai. Norok nugui no mankha na achu twmarok sakha, hinkhe haino hai achuni oro thangwi chwng thaisa thainwi haino hai bo bai kok salai phisnai hinkhe achwi chwngno jora phoro di kisa ayang nahasdi. Aya. Hinkhe achwi nini mung pho sai rwga di. Ani le Puronti se. Ha? Puronti. Hinkhe achwi ayang naisigwi kisa kok sadi, ayang chini camera digi. Hinkhe tabuk wngkha nirok kwnwi no na, kwnwi no omo wngkha noksino khaui aro bepari phaikhe rohor lainai. Chwng le bepari naithokya kha tongjamno. Ho. Bepari le koita somorwi phai? Khnai phuaini 9ta ro, 8ta ro phainai na, phuaio. Khnai to budbar. Khnai phaikhe khnai o phajanai ha chwng khe. Hinkhe o kaibwswk rok se phalma hwnkha ma kai total? Oh, Je taimaimo, je khaye maimo 50 pho maina o, 100 pho maio, taimo 200, 250 pho maina o. Are jana. Kwbang kuk le omo noksirok kaibwswk bepari no rohorwi man, kaisa kaisa khwlaigwi goniwi naikha hwnkhe kaibwswk, dino kaibwswk no rohor. Miya khe rohormo khe 195 tega khan. Aswk rang mankha? Hi, motha. Rohorkha? 22 tega dor o jaga o riphijaha. Hinkhe kom kuk hinkhe bwswk rok rohorwi man? Kom hinkhe 50, 40, jan taimaimo yok na, blong kholani hinkhe 200, 300 bo hoi maio. Hinkhe tabuk hinkhe noksini jora amtwi de? Hinkhe jodi si noksini jora ya mol tongo, hinkhe aphuru hinkhe norok tamo khailai? Abo de mukhung tainjao, yaha bini hajira rok yago rok wngjao, chwngba arkhe ma khe jana koi. Hinkhe sorkar no nwng tamo sana muchuk je obo to hai khe norok jwngjal ni bisingtwi ma tongmani bagwi sorkar no je facility je manthokmung rok sorkar no kwcharna de muchuk ya khe ba sanna rok de muchuk? Akoi bo bakma sainchu bo kisa bo mai jaya hinkhe o nuk ha rok mai chujao. Soingra se chwngba chima nukhung se soin bai tongjaknai tabuk soin se rarung tongjao chwng le. Hinkhe tabuk bwskango election sokphai tongo, chongmari songphai tongo. Hinkhe aphuru rogo le sabo rokno kwplai rok khlai rwna muchung nana le? Ane motha no se kwplai khini muchuo. Ma khau sapini nije kha bachamo ba. Hinkhe tamo bomtwi hamkhrai no horwi, bomtwi hamjakmung no manwi no nwng motha no le kwplai khlaina muchukha? Ang ba nchoi chisung malai sa opo mung sa phaimo le bo ba. Nchoi chi 300 sai raja sa opo. Kaskau raja ni hiye phaiphimo tongphim le motha ni bo raja ni sa o wng sa phaimo ba. Chini bono no khakchangmi jaga nok chauya khe ye. Chwng tongmo khrok khrok chamo khrok khrok khe ye. Khe de maijano ha de maijano. Ari hima hinjam na bing de berai jodor. Berai jo bing bumjang chauja. Chwng pho lugok chaumo na bo mak chaunai. Bo de ham, bo de ham. Ari ma hinjam nani aswk no sajamaya ba aswk no mthok jani ha. Belai belai no hambai achwi. Ang pho hamya ha. Norok nugwi no mankha na borok bahai khe borok bomtwi khlaiwi, bahai khe tongwi chawi noksi phalwi norok nugwi no mankha na bwswk jora twibo borok jwngjalni bisingtwi hinkhe haphangno je sanmani abo bo manya, haphangno je kwtal phaio, kwcham tha kwtal phaio, kwtal phaio abono borok mabo manya, aboni bagwino borok swlaina muchugo hwnwi sakha je borok hamjakmani abo borok jotono nugwi mankha na Kurukshetra ni bisingtwi hinkhe tabuk haino hai ani je logi tongmani colleague bono rwi rwnai tei kaisa mic. Khe norok nugwi mankha na amswk jora tei je chwng 29 Krishnapur Bidhan Sabha amchaio phaiwi kwrwngsa oro chikonsa bazar khlaio, o jaga o phaiwi oroni lukurok bomo hai kok sa, hinkhe omo haino bwskango chwng teibo thangwi achukjak lukurok bai je sabrum brum no o jaga o phaiwi tongphaio. Hinkhe aro amtwi hai kheno mankha chwng yango khoroksa chakra, bo bini waruk chirmani samung khlai tongo, bo bai kok salaino. Dadu no puila no lamsogo, nini sinimung kisa rwi rwgadi nini mung. Ang bo bekhe samaini bo, ang le saringyo. Nini mung si sadi mo. I'm Pholere se. Nini kami oro da? Hajra para. Tam para hinjak? Hajra, Hajra. Hwnkhe nwng omo tabuk tamo khai tong? Waruk thi tongjak nang ba. O soi khana, o nuksi khanani. Noksi khanani bagwi? Kwrwi ba, nuksi taima chajao. Salo bwswk rok noksi tani phalwi man? Taimani sao 30, 20 motha rok, 25 motha taima ta. Nongni o, hwnkhe o noksi no khe o bazaro da phal ya khe? Tilama ma phalna. Bwswk rok man salo noksi phalwi? Aro maimung ba 25 ta rok maikha ta san. Dadu, hwnkhe nini le umor bo kusu chakra wngkha ba, nwng bata rok le mada mankha? Bata maikha. Bata mankha? Maikha. Maso bwswk rok khe man? Maso 2000 maio. Bwswk bisi wngkha bata manmani? Abo matang ani bali ha emne 15-16 bosor kakhna maimo. Asa aphuru khe 100, 1000 maikha ta. Hingke ta khlai se 2000 maio. Hwnkhe tei kisa swngna muchungo, tabuk to bwskango vote phai tongo, election phai tongo, hwnkhe abono twiwi nokni amchai rogo khai lukurok bomo hai rok salai sabo phaino, o haphang da tongphino yakhe ba kwtal da swlaijagwi kwtal phaino bomo hai rok salai. Abo ba bekhe sai sinai ba, je Isor si sinai ba, haiya de. Nokni o jaga o je omo sarik sarigo to bazar kuthum ble. Abono hwnkhe o jaga o lukurok bomo tamo salai tong aborok ta. Ako abo salai kha ta, jang bo jang bo salai, jang bo salai ta, salai kha ta. Jang bo sao, jang bo sao khe ba. Ase jang le mai sai me ta abono. Nwng le bahai rok muchung? Ako je Isor rimo se ang le, je mai chi siri ang le. Ang bura borok ba tma khlai mani ba. Hwnkhe tei kisa sana muchungo amswk je bisi romwi kwbangma election rokno manjagwi phaikina norok to hwnkhe thangnai bisi je CPIM amal tongphuru rokni aphuru rokni bai hwnkhe tabuk je BJP sorkar khaui tongmani aphuru a jorani bai tabukni o jorani bobo hai pherlaimung rok nukjak abo sai. Bo to BJP bo kisa mai khe tongkha ta, swlaijak wngkha. CPIM tongphuru kai kun CPIM ni sai tabuk BJP. Bo manjao, mai male kok de manjao alpho. Desko manjao, maya kok kwrwi. Tu alpho bata rok manjak kha ta. Hwnkhe tabuk BJP phaile tamo tamo sorkarni bwkhaktwi sujug subida rok mankha? Ma subida mai phene ang ba kutta mai jaya bura borok ba tma khlaini ba. Ang bo si siya but bo de biri dikha ro si rija ang ba. Hwnkhe ang ba dong salpati dong soba meeting bo thangya. Ang ba khe sini ba. Nukhungo khorok bwswk borok tong? Chini nukhungo borok chwrai tongo, maktham tongo. Hwnkhe ang chwng buchuk bura mangnwi tongo, hwnkhe ani chami, ani ang chwng mangnwi, borok bukhuknwi tongo ta. Aswkno tei kwrwi. Hambai hinkhe dadu no. Hambai. Hwnkhe khoroksa o jaga dadu bai kok salawi khwnai mankha bini bukhuktwi. Hwnkhe chwng omo hai kheno yang bazaro manjaknani phainai ayang bwskango teibo phalnok rok tongo. Hwnkhe phalnogo thangwi, phalnogo je sabrum brum phalnogo achugwi manwi phalwi tongo. Hwnkhe borokni bukhuktwi khwnana nailainai, tamo uansugwi tong borokni amchaini lukurok, salbrum brum bazaro phaikha hwnkhe lukurok tamo kokrok salai tong. Amono twino chwng borokni bwkhaktwi swngmungni bisingtwi sai manlainai hwnkhe yango achukjakno mankha bwskango khoroksa chakra hwnkhe bo bai kok sai nailaino. Nini sinimung kisa rwgwdi dadu, nini bumung sawi. Aini bumung khe Sorkar Joriang. Tamrok khai tong nwng? Hukba haba khai tong ta. Hwnkhe nini kami khe bo jaga, o jagani? Orono, orono. O Hajra ono, bono Hajra. O Chongmari o tabuk bwskango chwng jotono saimano kaisa kotor Chongmari phai tongo hwnwi. Hwnkhe aboni bagwino norok to sabrum brumno oro bazar rogo achugwi tongphaina. Hwnkhe bomo hai rok salai, nokni kami amchaio le sabo kwplai wngthotok rok hwnwi uansuk, bomo hai rok? Bo Bhogoban ni lila ta bai khe saimani abo ba. Je Bhogoban bai khe khai hai se. Nokni o jaga rogo tabuk. Mo kwplai bo saimaya, mo kecheng bo saimaya. Jara ongphur khe se mo se hin saimani ta. Hwnkhe tabuk nokni o jagani MLA le sabo tongmani? Chini MLA bo Utul Debbarma. Bo waisa phano nokni o amchai rogo phaiwi nai da naiphai berai rok? Tabuk jora to le phaiya kho, mo bono tatar sani. Te agi doksa misa le phaio. Tak le phaiya kho. Hwnkhe chwng abono hai kheno yango tei khoroksa achukjak, bo bai kok sai nailaino. Dadu, nini bumung khe? Ani bumung khe Kripa Joriya. Nwng o phalnokni nokphang da? Obo no, o duganni nokphang no ang. O jaga o bazar kuthumo khe salbrum brum no da kuthum na kunu bar khajak tongo? Obo bar khajak tongo, protik sapta o kaisa bazar bar wngo, budbar dino phungni bazar wng ta. Hwnkhe tamo dugan rok phal nini o jaga o khe? Ani dugano ang ba obo cha bai kwai, hwnkhe jira birok yogwi phalo aswk. Bahai phalmung rok le kaham da? Mane bahai choli? Phalmung rok bisi subida rok wngya ta hin bo oro je gram ni oro je area ni sumung khe obo borok phailaima ba bisi obo subida rok kwrwi ta hin. Nini uansukmung le bo bahai je o bwskango Chongmari phai tongo, o Chongmari o sabono kwplai wngthotok hai uansuk? Obo hwnkhe to kok kwbangma sanani kwlaio. Jokhon nwng je phainai je 16 tarikh o je nirbachonni prostuti no swngkha ba ma sanai. Tabuk jora hinkhe to thanai je 2018 ni sal ni simi o je BJP rok obo khlai phaimani, develop khainai, jar jar ni manthai no rinai ba obo khlainai hinmani. Tabuk porjonto khlaijak kwrwi, obono no kwrwi ma hwno. Tabuk o Hajra Para oro chwng je 130 poribar tongo chwng o area o. Agi khe to oro Hajra Para o 25 poribar khe para tongmani. Aphuru o twi, obo twisani twi manthogo kao. Tabuk khe para tor thang khe o twisani twi kaliya, maliya, twi ma nwngliya. Tabuk porjonto oro o twini obab wng tongo. Sorkar 5 bosor lai thangkha o twini bebosta khlaimani kwrwi. O kwrwini karono o sorkar khlaiya ma hino. Aro bisingo jemon sorkar jokhon phaiphrugo, 2018 ni prostituti o borok je riphru, borok sao jemon Tiprasa rokno hamkhrai ri rinai, Tiprasa rokni obo rokno je obo khainai je customary law rok khlai rinai hin samani tabuk porjonto kisu khaijakya. Ba chini o Tripura rajyo o chwng je 19 dopha hoda tongo, o hoda rokno bata rinai hin himani kok bai sai paikha, bukhuk bai samang no paikha, samungo phwnangjakliya. Abagwi oro bo bortomano tabuk je 2021 o Autonomous District Council jokhon nirbachon wngkha, borokni abono biswas khaiyani bagwino Tripura Mothani je Komol Koloi oro bo prarthi 11 nong Maharanipur, oro bo bachai bono pass khlaikha, bono tabuk bortomano bo EM. Chwng je asao, ADC no chwng mai phai hwnkhe chini o elaka ro twi ni obab kwrwi wngnai ba je kuno ni ekta subida rok no hinwi asamani. Rajyo sorkar jokhon obo khlaikha, bini sorkar ni alada sorkar wngmani bagwi ADC o rang rohorya, chwng tabuk porjonto bonchito. Phiya ba tabuk je bortomano je nirbachon ni bwskang prostituti o chini je Kakraisora village ni jora tei hwnkhe oro o Tripura Mothano kwplai wngnai. Bahai kwplai wngnai taisa jara je BJP khai tongnai, CPM khlai tongnai, Congress khlai tongnai rok jotono uansukjak. Chini je tabuk je chwng oro political khlai tongmani ha bubagra. Obo to 184 ni bosong. Bo agi bo o laibuma rogo khosajak tongo je desh no chalok phaimani, desh no twi phaimani raja rok no khlai phaio. Tabuk je democratic rajyo wng thangwi raja ni under o kwrwi kha khomota, public no nainani bagwi kwrwi kha, public no sujog subida rwnani kwrwi kha, kwrwi kha karon o gonotontro ni dara o rajyo sorkar chaloknai borok no nainai. Borok nainani karon yachakma karon o chini raja chwngno mungsa khlai manliya. Tabuk aboni, tabuk jora khe bo political o ongkharwi songbidhan ni motabek Bharat borsoro songbidhan jokhon rochona khlaikha, oboni dara baino songbidhan baino obo jonogonono nai manai hinma jagao thangnani bagwino bo tabuk kaisa Tripura Motha hinwi bo party khlaiwi ongkharwi phaikha. Tabuk bwskango jara BJP khainai, CPM khainai, Congress khainai, bura buri, chwrai juan joto sikito borok, buddhijibi borok jotono rajani pokho wngwi Tripura Motha vote rwnai. Abagwi aswngjarno tini je norokni media ro je phaising phaikha, ani je siman jora tei ang uansukma jora tei buini uansukma bo bahai tong saimanya, ani uansukma jora khe Tripura Mothano oro kwplai wngnai. Hwnkhe nokni amchaio tabuk suk jora hwnkha khe tamo tamoni problem rok nukjak, twini, lamani, tam tam problem rok tong? Oro problem to kwbangma hi, oro bo je twi supply rwnani twi supply kaikha. Abono ang kaisa proshno khaio. O prithibi to twi saka o se prithibi wng tongo. Ta oinai no yang je nini Ganganagar lai bibai Kolabari hinma jaga o twi bai onek kwchal. Aro jaga o obo twi kai twi mano. Oro o chini je Hajrapara area o duita o kaikha twi se manya phu. Wngkha abo to boigyanik rokni samung, ani samung ya. Hai phano chwng biswas khaiya oro twi mano. Wngkha obo sorkarni bagwino twi manya. Abo somosya twini. Taisa yang oro para tai kaisa tongo, abo Burdiham para. Tabuk porjonto borok yakung bai hinwi bazar hati wngwi chai ma tongo. Aboni bagwi borokno lama ridi hinwi chini je Atul Debbarmano chwng application khaisa rimani tongo. Kuno aboni budget khlaiya tabuk porjonto borok o twi tei khe hinwi borok sob somoi no bazar sajar khlai ma tongkho. Hwnkhe aboni bagwino tabukni je chini lama onek kwbangma tongo, kami bising bising rok hapma lama rok kuno obo rega bai kam khlaijakya, tamo khlaijakya, obo hai bagwi chwng oro develop wng manliya. Atul Debbarma nokni amchaini MLA tongmani wai bwswk rok le nokni o jaga o phai berai naiphaikha, phai de naiphai? Bo bosoro wainwi waisa rok to phaio no. Bo MLA wngwi phaibo. Oroni jara amchaini elakani borok samung tangnai rok, borokni durbolota borok sama se kwrwi. Sudo borok naio rega ni kamo kam bachawi kam ma khlai khe se kok. Nini develop khainani oro tabuk je sai phaikha hwnkhe tei kaisa kok satwi kwlaio. CPM amolo o lama khlaijakha. CPM o Khogendro montri wng tongphuru o hathai tilano tang khogwi oro ha lubui oro bazar sek khlaiwi oro phalno khlairiwi oro borokno develop khlainani hinmani abo bono kuno khlaijakliya. Abagwi borokni khlaimani kwrwi. Hwnkhe tabuk je Atul Debbarma bo khlaina muchungpho yang khlainai rok, sanai rok se khlailiya, hwnkhe bo bo hi hi tukri belai twi phaimaya ba. Abo hai ma tong tai. Belai no hambai. Hwnkhe omo hai kheno chwng yango teibo tongo, bo bai kok sainai hwnwi khoroksa chakrano bo jaga achugwi tongo dogano, hwnkhe bo bai bo kok sainai le. Takhuk nini sinimung kisa rwdi, bumung sawi. Ani bumung khe Dosrot Reang. Tamo rok khai tong tabuk? Ang bo mungsa bo khaiya, tabuk ang tongo kisa misa o tai sin dara sama haino. Ang chikonsa dogan o yang BSF camp gana o dogan tongo ani bo. Tei poribar o tei kunu pho kwrwi ani bo chwng sob joto chwng sara elaka ro serole hukba bai tongnai rok ba. Chwng kunu tini yagra ek si thangma chini nogo keha ni nogo pho chakri bokri pho kwrwi. Chini elaka ni mung se Durgom elaka. Chwng Kakrisora Gausoba chini je bo Gausoba ni mung khe tabuk chwng tongmo bortoman para khe bo Hajra para. Hwnkhe nwng khe tamo muchung je o chongmari o kwtal haphang no da mannani muchung ya khe ba o haphang no tonna muchungo tamo wansuk? Abo to ani thani to je tabuk wansukmani se khe je chini bukung bara no jodi kaham khe tisanani, dopha no jodi hamkrai rinani hwnkhe to bortoman phaina nangma khe tabuk je chini ADC elakar o je bortoman samung tang tongnai chini je Pradyot ni je prostuti je bo wansukmani bini yapri jodi jotono thansa khe tubuma khe chini bukung bara ni belai no hamnai jotono chwng wansugwi tongo. Bo se tamo hinba tabuk je chief leader rok jodi no tabuk je Biplab Deb ni je sorkar ni amal hai obru dubru wngkhe to chwng jesuk bwkha bai wansuk phano abo jaga kwlai rimaya wngnai abo to. Tamo hinmale asole elakani netritwo rok je samung mannai rok je barjar mannai rok borok jodi thik khe samung khlai khe se chwng to hamnai ble. Tabuk bo jonogon chwng kintu thik kwrwi wngya. Jonogon tabuk buma bupha, tabuk je bortoman samung tang tongnai to buma buphani hisabe no tongo. Borok jodi sono chwng mote hai khlainai chwng tabukbo tongo jonogon. Chwng jonogon kunu oroi poroi wngya, hedik sedik wngya. Aboni bagwino chwng tabuk thansani yapri lamao phano dole dole norokbo nugwi tongo. Desh duniya gurwi tongo. Norok to kok thumnai rok chini sara Tripura bade chini sara Bharat no norok nugwi tongo. Saiman tongo. Chwngbo abono kisa misa naiwi no chwng lekha pora kwrwi hinphano chwngbo kom bes bwkha bai wansugwi tongo. Tobe tabuk tei chini dara kotor sama hai tabuk chwng tamo hinmale BJP no sorkar hamya hinma ba sorkar kaham no wngkha na. Tamo hinmale chini oro elakar o samung khaijak nukmani karon chwng hamya ma hinyo. Khe bo se taisa chwng bekha khainai kangkai tei je elakani je bar prati mannai rok samung barja rijaknai rok borok thik mote gad bo khiklai samung tangmaya karon chwng tabuk elakar durbolota wng tongo. Chini manthai maya, chini chathai ma chaya, nwngthai kaham kwrwi chwng bortoman tabuk ek number somoi satungmani khe lama, twi, school ni tabuk porjonto somoi sang tongo chwng. School, ek number school somoi sa khe tamo chwrai khwnai sikha khaini chwng toro hostel ni dorkar. Kwrwi ni elakar o ba chwng abo maiya. Belai belai no chwng sanlaikha. Chini Ekalobbo hostel oro wngnani tongmani, government sorkar je rinani tongmani. Tabuk je bortoman BJP haphang sorkar ni je MLA oro nangliya hinwi bini elakar o bo twlang thangkha. Hwnkhe chwng to tei sanani kwrwi. Jokhon yago khomota tongnai bo sukti tongnai bo se twlang kha khe chwng abo sanwi biwi chwng walai bulai khe narwknani abo to niyom ya. Nokni o jaga o hwnkha khe para bai school khe bwswk rok le chal bwswk hakchal thangwi nokni amchaini chwrai khonai rok rwng swrwng? Emne chini rwng swrwng nok to hachal ya tabuk iko oro gana o no chwng oro hwnkhe kusu chini mane parani bisingo no. Hai phano chwng parani bisingo hin phano tangwi chini je hat joto le gwnang wng paiya ba. Khe kwrwi borok hwnkhe no oro paikha hwnkhe chini oro to matro SB class 8 jora si. Hwnkhe abo paikha hwnkhe chwng tai kisa chwrairokno kuchuk saka twlang thana hwnkhe chwng onek mane bejalo phai thango. Chwng kuno somoi hachal sampa twlangnani hwnkhe chwng hostel maya hwnkhe onek bejal. Aboni bagwi chwng jagao hostel tongkha hwnkhe ba taisa hamano ma hinmani ta. Hwnkhe jodi tomungno taklai o chongmari o Tipra Motha rok haphango phaikha hwnkhe norokni sanmung tamo tongnai, norok tamo sannai Tipra Mothano? Chwng jodi chini ADC elakar o jodi chini Tripura haphangni tabuk haste samung tang tongnai jodi khomota o phaikha hwnkhe, chwng tabuk je bubagra je san tongo, chwng jonogon bo abono no naio. Chwng jodi bo ADC elakar amchaini je manthai, je central government ni aro manthai tongmani chwng kintu chini aladar babe chwngno ADC o mane direct chini sorasori fund rohorkha hwnkhe chwng belai no hamjakmani. Chwng abono no samung khaino chwng mansuk bo tongo, jodi khomota phaikhe. Belai no hambai. Chwng omo hai kheno 29 Krishnapur Bidhan Sabha amchaini Hajra kamini kaisa dugan, phalnok thaio kok sai phaibaimani yagulo haino hai lamani tei kaisa chikonsa phalnok tongo, o jaga o phai malai phaikha, o jaga o chakra song khoroksa bachajak, bo bai kok sai nailaiano. Hinkhe puilano dadu nini mung sawi sinimung rwgradi. Ani mung khe Niranjan Reang, Bilham Parani, Uttor Gorkodogo Gausabha. Khe chwng boro chumuk chini lamano kaham khe poriskar khe tangri thai. O jaga o tak sarigo norok tamni bagwi oro kuthum laimani? Oro khe chwng, oro khe dogan mani ba. Khe ang khe oro bazar thang phaibi, kailai bazar thang phailai ha se. Je kailai bazar khe oro o. Hwnkhe ang kwcharo thangsuano hwnkhe norok khe bukhuknwi hisaknwi no kwlaio. Ang ba tma samani? Sadi. Tma sani ang? Norok khoroknwi Kalaibari thang phailaimani, hwnkhe o jaga o manwi painani bagwi bathak laikha. Hwnkhe kami rok le bwswk chal, bwswk himwi thangnani nang? Chal ya le ubo le tola se. Boro no wngkha chini kami. Nokni nukhungo khorok bwswk borok rok tong? Chwng masa ba, masa do abo chwrai masa tongo, abo bai sojona chwng. Sabo aji nukhungo tamorok khalai chalai? Huk khlai chao chwng khe. Huk ba khlai chao. Tak chwrai rok khe huk hok bai tongo, tak huk time pla, time laio. Hwnkhe nana nokni o jaga o khe lamani, twini, current rokni omo hai jwngjal rok da to da tong? Lama le bo wngkha, hwnkhe mai mwtwi pho bisi rokon supply mane chikonta. Phaibo phai phai khe. Hwnkhe boro supply tor khaini hwnmano jaga le chwng sai paikha, ais pono kintu maya kho. Supply tor khaidi hiye sorkar bon khele khemano arpho chwng ta maya kho. Hwnkhe bata rok le made mankha? Bata le mayo. Bata mankha? Bata mayo. Bwswk khe bata man? Bata 2000. Nana bo da bata man? Mayo, chwng pal no mayo. Khoroknwi khoroknwi no bata mano? Norok khoroknwi no 2000 khe mano? Abo bata mai mano, tao ration mairung mai ang phnang khale. Ration card khe tamo ration card sa? Antodoi. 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 Abo free mayo mane dam nangma maya hana. 35 kg mayo, tre 35 kg chwng maya. Hwnkhe norok saimana bwskango kaisa kotor election phai tongo vote, hwnkhe aphu vote ni bagwi hwnkhe norok tamorok uansugwi tong, sabno kwplai khainani rok hwnwi taklai. Bole ba chwng song suk naisa phe. Je party ta. Bono chwng bon kheye no ma khelai rana. Je chini hani bagra. Buya de? Khe bole chini raijo ni bagra se raja. Hinkhe bono chwng naiye joy jukto de khe mane chwng. Bwkha khe ang pho bura di pho. Aini 75 bosor rok kani ha. Toar pho bono bwkha khe chwng manai rao. Chini o babagra o bo ta. Bono chwng bwkha khe chwng joto no mawai sulaio. Ara khe chwng hak pane. Age raja tongphu o vote kwrwi. Raja thwipha gonotontro vote, gonotontro vote le ang hugra. Wngdi, wngdi 31 bosor Congress. Ba 10 bosor Bamfront. Ei por se ba 5 bosor Congress. Wngkhe ta laka top si Bamfront phai. Ambai chwng je chini babagra. Age pho raja tongle chi vote kwrwi le. Bono chwng pho chukti potro khe riye de joy jukto khe mano. Aini uaisuk khe bo. Belai no hambai hwnkha hwnkhe. Hwnkhe norok khwnai mankha na je o jaga o khoroknwi borok, bukhuknwi malai borok bai kok salaimani hwnkhe borokni o jaga o kwbangma jwngjal rokni no borok je borokni muchungtwi sai khwna rwkha hwnkhe omo hai kheno norokno tini swk jora tei jeswk mansak chwng Kurukhetra ni mangpili o norok o amchaio phaiwi phunuknani chaitokha je kami amchaini lukurokni uansukmung bo bahai, sabono mannani muchung, borok bwskang Bidhan Sabha chongmari o tamono mannani muchung bo jwngjal rok twi norok sai khwna rwkha hwnkhe tabuk sak jorani bagwi amswkno wngsitun, bwskangni salrogo norokni bagwi omo hai kheno teibo kwrwng kwrwng amchaio thangwi omo hai mangpili rok tubui phainai hwnkhe norok choyaui nai tongdi Kurukhetro. Krishnapur Bidhan Sabha amchaio phaimani yagulo chwng nugwi mankha dalbidal. Phungni simi nokharmani puilao to salno tongo, phiya tabuk khe chwng nokharte nokharte amchai guri laite guri laite sarik wngwi thangkha. Hinkhe kiphilmani jorao aro jagao hor tonglai tonglaigwi chini tongkosong lukurok. Hinkhe hor tongtwtwino chwng bo bai thaisa thaini kok salai nalaiwano kwchangma jora saribo wngkha ba. Hinkhe chuchuno puilano lamsogo chini Kurukhetro o. Oh, hambai, nono ang kha kaham jano, bar bar nono hambai yaphai jao. Ang sanani bo rwngya ba. Chuchu nini bumung rok sai rwgra di. Aini bumung khe to Praja Hamriya. Ko belai hor bangkha na? Tophano kok kwrwi sari jora, kwchangma jora rogo omtahai khe tongkhe kisa aram nango na, lama kinar rogo. Sabrung de, chuchu nirok omtahai khe hor rok tonglai tonglai. Oro hor khe khe tongjao ang khe oro aini o dukan rijamani. O dukano twma rok phaltrwng? Biscuit rok, biri rok, hinkhe kwtwira rok, sada rok, mole phata. Cha rok khlai phaltrwng ya de? Cha rok le khai khai ya. Hinkhe angko tabuk sanani thangkha hinkhe bwskango to chongmari phaiwi tongkha. Aboni bagwi bomtwi wansukmung rok wansugwi tong thago khe? Oh, age bas i Congress pho tong phai ha, CPM pho tong phai ha, nok khongsa sas maiya. Ge ta khe ro Maharaja no riphiye, nok ro de maijani, ye asa khe bono bwkhao wansuk ye, khe nok bro no khna pho chinta khe riphiya nai, sbo maiyo, sbo maiya. Ge chwngba bikhe sinai. Chini je but surija khe surija nai, khaphoi no. Ge je nok samung tangnai rok no, je nok no, sbo mai, sbo maiya bo nok no jasai khe rijak nai. Khe mainai khe maio, maiya khe maiya se wng thango. Hingke bo jesi wngmani je bru sorkar no kale kaham. Je sorkar no para local ni bo samung tangnai rok no mainai khe bo mai phi tongo, maiya khe maiya. Mainai khe ba ba le khe tin bar char bar mai tongni pha tongha. Hingke ba ba khe jini jonmo ni mai philiya hin ta bura rasa tongha, ane bata bo se maiya kho. Takle mainai mainai hin riya mono ko mai mainai maiya se bo si. Achu nini umor rok, boyos rok khe bwswk kakha? Aini 63 bosor kaha. Hingke aswk bosor kawi tongmani yagulo phano manya kho, tabuk phano, waisa phano manya kho. Maya. Hingke abono o bata manya wng tongma rok sabono dayi khaina muchungno? Je no, je bo sangbadik no khe phaidani rok no no boidra no khai yaknai ha. Tre rok chini ko pare amchai ni bo kaham khe ko juni bosor poti ridi ridi hi char bar pas bar kaha rimo. Juni mai mi se kwrwi. Hingke ta bo no jokhon phai ha, hambai no no ang bari khe khasuk ha, bari khakchang ha. Jepho bodi rok no sa bebasta khe kheri jadi, ang kam bo mai jaya, tma bo mai ya. Hingke nirokni area rokni MLA rok hingke guriwi akoi norokno naiphai twrwngya de nokhuk rok? Ko phaiya le. Phaiya. Hingke MLA wngya kho swkak. Aphuru hingke norokni nok rogo phaiwi, koiwi akoi rwdoro phai je ang MLA wngpaimani yagulo ang amtwi amtwi khai rwnai, hamsamung norokno rwnai rok hwnwi aphuru khe kok rok de rwtwrwngwi thang. Age wngko Bamfront ni sabo largini hinwi samuno. Aphuru le thwile thwiya kho bo matang phose. Matang bo masang khamu aphuru CPM ni o montri nai Jamatia. Pau thamu. Khogendro. Hiya pho rinai rinai nuk ya mo buko nuk maya tak porjonto maya. Hingke nogo CPIM ni yagulo BJP sorkar phaikha. Aphuru bo manya kono phano. Boro bo maya. Hingke tabuk nini wansukmani hingke swlai sinai. Ne, swlai sinai ha. Hingke swlaimani yagulo swlai je kwtal phainai motha, eka kwtal phainai bodolno nwng tamo sanani muchuk? borokno kaham kaham kheno joi jukto khe vote riye pairiye. Borokno huye kaham kheno tosamo aini jebo ang saima dabi rokno borokno mai mchujao aro sino aini. Hinkhe norok nwng hamjakmani bodol rok le norokni oro rogo phaiwi kok rok rwui thada thangkha tabuk je election ni chol ba joto nok nogo no beraiwi tonglaiwi joto bodol ni bwkhak twi no hinkhe abo to hai rok phaiwi de thangkha. Phaiya kho. Ma sasa phaiya kho je bo no phaima si khono. Hinkhe borok phaikha hinkhe nwng borokno tamo kok kwcharna muchung? Akhe ta bo nono jebo samo borok nono ang le samchujao nukmaya rok nukno mai mchujao. Hinkhe bata maya bata mai mchujao. Aswk no khe ang samung rok bo khemai jaya ba tukta dukan rok rijani hinwi chungo. Hinkhe belai belai no hambai thakurno chwng bai kwrwngwi chini Kurukhetro bai kwrwngwi kok samani bagwi belai no hambai. Ang bo hambai nono je bo je nor khe phaimo belai ang bo je jaga no nuhnai ha, je jaga no nokbai siyoknai ha, hinkhe pa je bo ang samo kok le je thur se khnanai ha ba. Belai ang nono bo mata khapang khakchangma yaphai ha, aswk je sama ya kha kuar ma khe ma tong sio ang. Khakchang ha. Khakchang ha. Belai no khakchang ha, chuchu bai kok sawi eba thagu bai kok sawi. Chwng sai mano je tini ni phung ni simi Kurukhetro ni wngwi nokharmani abo Krishnapur Bidhan Sabha amchai o kwbangma kami rogo no chwng berai laikha. Kwbangma kami o berai laimani yagulo dal bidal tong kosong lukurok bomtwi khe tong, bomtwi khe cha, aborok bo chwng nugwi no mankha. Bomtwi khe borok tonglai tong, abo norok Kurukhetro ni bisingtwi nugwi no mankha na, buchiwi no mankha na, borokni uansukmung tamo, borokni khakamung tamo, sabono kha phurjak, sabono kwplai khlai rwna muchuk, choba kwplai khlaiwi mwnwi sasu khlaigwi bukhugo wariri khlaigwi mwnwi rwnani muchuk. Abo tahai rokno no bwskango toniwi bwskango teibo haino hai abo tahai tong kosong lukurokni khao tamo chong, khao tamo uansuk, aborokno chwng bwskango tononai, tobonai, chaitoknai Kurukhetro ni wngwi. Phiya tinini salni simi nokha laimani tabuk sarik jora wngkha. Sarikni, sarik wngmani yagulo or jagao phaiwi chwng horbo tongkha khoroksa chini chuchu bai eba thaku bai. Belai ni kha tongthokha bo bai boni jwngjalni kokrokno bo chwng sai manlaikha. Hinkhe tini jora aswkno tongsinai chwng dal bidal teibo puilani khanani yakwba toni phainai salrogo tong kosong lukurok bomtwi khe tong, bomtwi khe cha borokni bwkhani kokrok bomtwibo abo Kurukhetro ni wngwi norokni bwskango tubui phainai. Bwskangni chongmari o sabo kwplai wngnai, sabo kechen wngnai, bobo sabo hamjak, aborokno srai srai Kurukhetro ni mangpili norok nugwi no mannai. Lamsogo Kurukhetro nai tongnai joto lukurokno. Norok sai mano je tini chwng bo jagao phai sok phaikha 29 Krishnapur Bidhan Sabha amchaio eba kendro o phai sok phaimani yagulo tini chwng phungni simi nokharmani dal bidal jagao eba podrepot jagao beraikha. Beraimani yagulo tong kosong lukurok bomtwi khlaiwi tong eba sabono chajak abo tei rokbo srai srai nugwi mankha eba Kurukhetro ni mangpili o norok srai srai sai mankha. Aboni yagulo tabuk sanja jora wngkha. Sanja jora wngmani yagulo chwng phaite phaite eba manjolanani bagwi chaitokte chaitokte khoroksa tangphang bai malaikha. Abo wngkha BJP ni wngwi batainai candidate Bikash Debbarma. Hinkhe bo bai thaisa thainwi kok salainani bagwino tini o jorao sok phaimani, nirokni bagwi chaitokmani bo hinwi mankha. Hinkhe puilano lamsoklainai sarno boni khuktwi thaisa thainwi kokrok sawi manlainai. Sarno puilano lamsogo chini Kurukhetro o. Belai hambai. Hinkhe sarno puilano swngani muchungo je tabuk to Bidhan Sabha phaiwi no tongkha. Hinkhe ba nok brum brum kok pirmung rok choloi tongo. Hinkhe o kok pirmungo bwswk jora twi nini success rok mankha na? Belai hambai norokno o sanja jorao. Ang tabuk jotoi mo Krishnapuro ang to as a state Janajati Morcha ni president sara Tripura rajyo no ang to jotono ek haiphano mo Bidhan Sabha 29 Krishnapur Bidhan Sabha ano chongna bagwi ano ani dol ano chongmani bagwi ang o area o mo Bidhan Sabha ang kam khai tongo. Nogo nogo thango, para para thango, kami kami thango. Jotoni no kaisa ni kok je Modi ji. Modi ji sara tei kuno lama kwrwi. Modi ji sara chini kuno banchina lama kwrwi. Modi ji tongo mane chini safeguard tongo. Modi ji tongo mane chini development tongo. Modi ji tongo mane chini bukung bara rokni, jonojati rokni hamkrai tongo. Modi ji tongo mane chini jotono safeguard tongo mane chini ration mane safeguard tongo, porasona safeguard tongo, lama kaham safeguard tongo, jotono Modi ji no tongo. Nogo nogo ang mo election ghosona mani pore ekdom mane joining program mane jora si romaya mwswk kaiye moyamon joto jagano joining, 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 joining. Tini bo kom se kom soi satta jaga joining tongo. Jotono jara tamo CPM, tamo Congress, tamo Motha, jara birodhi khai tongnai, dirgo din khai tongnai rok, borok sudu tabuk ei Modi ji ni sara kuno tei kuno lama kwrwi hinwi sudu Modi ji ni bai tabuk chwng logi mang jotono daily, daily joining, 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 joining. Hingke sir no swngkha muchugo je tabuk jodi si bwskangni chongmari o kwplai wngwi thangkha BJP haphang. Hingke abo kwplai wngmani yagulo bwskangni naharmung rok bomtwi khwlaiwi nirok tong kosong lukurokno phunuknai? Ai, chwng to swkang bai saklai mano, chwng bwskango chwngno chwng se khomota phaiphinai. Phaimani yagulo chwng tabukbo chwng saimaya, chwng 5 bosorni bisingo kam khainani sujung mankha. Sujungni bisingo 2 bosor corona thang paikha, 3 bosor se kam khaina mankha chwng. Dirgo dini somosya tongo. Bishes khe chini borok rokni lama, twi, current, nok, mo chwng bishes khe chini jara uklok kwlaijak borok rokni bagwi chwng bishes prothom no chwng twi ni, lama ni chwng mo prothom podokhep nanai. Nogo nogo twi, nogo nogo nol, jotoni nogo no nok wngthung, jotoni nogo no ration wngthung, chwng mo prothom no chwng mo kam khainai. Kwrwi rokni bagwi no chwng prothom kam khainai. Hingke 2018 Bidhan Sabha wngnani swkang je vision document tongmani, aborok hingke fulfill de wngbaikha? Chwng je je chwng mission mane 2018 chwng je protishruti rimani, moni sai phano chwng kwbang teibo kam khaijak kha. Chwng kuno dino chwng saya je ration free charinai, corona phuru chwng jotono magna vaccine rikha, nok rikha, hingke chwng je kok rimani 2000 taka bata rina khaina hwnmani mo khaikha, kormochari rokni jeta khaina hwnmani chwng mano khaikha. Tei chini naharmung chwng je je protishruti manmani se tei kwbang chwng khaikha chini. Hingke bwskangni vision document rok le tamo wngnai je 2023 election kwplai wngmani yagulo? Iko ang mo kokno sabla je, ei, nogo nogo twi, nogo nogo, ei, toilet, lama, current, jotono chini nai rok, ei, dirgo din borok 35 bosor CPM ni amolo chini borok rokno, bishes khe chini bukung bara rokni bagwi. Ei 35 bosoro borok charta school se matro khulukma tei Eklavya school. Chwng tabuk chini sorkar phaimani pore chwng 18ta school khulokha. As a ang Mongiakami block ni vice chairman hisabe ang sao, ani block o no kaisa Eklavya school chwng opening khaikha election ni swkang. O Eklavya school o 480 jona borok kwrwi ni bwsa oro unnoto porasuna Eklavya model school oro tongwi chanai, tongnai, chanani, thunani jotoni bebosta tongo, 480 jon, bwrwi 240, chwla 240 ni bebosta tongo. Hingke chini naharmung to chwng kwrwi borok rokno teibo gwnang khainani Antyodaya ni party, Antyodaya mane tamo jara kwrwi bono chwng saka tisanani, hingke jara uklok kwlaijak borok chwng bono tisanani chini naharmung mono. Hingke sir, chwng to field rogo nukha o, hingke chwng nugwi mano je kona be gana be se rogo tabuk phano twi rok sogwi ya kho, je norok tabuk sagwi tongmani tabuk no je twi rok manthoroknai hinwi, phiya chwng nugwi mano je o jora o twi manya rok bo tongkho, lama kaham manya rok bo tongkho, hingke aborokno khe bomtwi khwlaiwi nirok muk field rwnai, hamsa rwnai? Chwng chini mission Jal Jeevan Mission kam choli tongo. O mission ni bisingtwi chwng 2024 ni bisingo chwng o mission no chwng complete khainai, success khainai. Jotoni nogono chwng saya je chwng 100% no khai paikha hinwi. Chini khaina nani baki tongkho, chwng ang thaisingno saka je 5 bosoro chwng matro 3 bosor se khainani sujug mankho. O 3 bosorono je 35 bosoro jeta khaimaya chwng onek kisu khaikha. Chini baki tongkho lama, twi, onek borok baki tongo, chwng mono khainai, chwng prothom no chwng khainai twi, current, lama tei sikha dikha. Hingke sir no tei kaisa swngani muchugo je tabuk CPIM bai Congress yak mili rwui paimani, dol wngwi paimani rokno tamo sana muchuk borokno? Mo to chwng jotono agino saimano je Delhi o borok dusti khaio, Tripura khe kusti khaio. Dirgho 35 bosor Congress rokno je baiba ottachar khaikha. Nok kwrwi, huk kwrwi, kharka, birkha, oneke jibon jubon sob ses. Tam khaimani oporade, Congress ni khaimani oporade. Tam khaimani oporade, Congress khaimani oporade. O Congress rokno ki, Congress rok ki CPM no vote rinai, mwswk bujak tokjagwi, mwswk buma, bupha, takhuk, bukhuk kwma baikha, Congress khaimani oporade. O jara nokni borok harinai borok se saimano, moni dukho, moni mormo. Jara nokni takhuk bukhuk kwmakha, o je takhuk bukhuk kwma khe kono din CPM no vote rinai, mo mani nai maya. Borok saka ilu ilu wng mano, ha? Borok saka wngkok mano ilu ilu, I love you wng mano, tola o kono dino mo public ground level o mani naiya. Mo 16 tarikh o moni proman wngnai. Tolani borok kuno dino mani nai maya. CPM bo Congress no vote riya, Congress bo CPM no vote riya. Mo 16 tarikh o proman wngnai, 2 tarikh result no nuknai, norok ei CPM bo zero, Congress bo zero, is equal to zero wngnai. Ekdom norok nai nai 2 tarikh o. 60 ni bising 60 ta seat tubui phainai chwng. Hingke sir, Tipra Motha ni bwkhak tele nwng tamo sana muchung? Tipra Motha takhuk song to thik ase, borok Tripura land sano, tarpore Greater Tripura land sano, mo bongni issue tongwi mano, bongni political issue tongwi mano. Kintu Modi ji ni je hawa o, kuno hawa phano tiki glak. Karon Modi ji ni jebebe unnoyon mulok, jebebe borokni, bwrwi rokni safeguard o, chini borokni safeguard o, Modi ni hawa o kuno phano kebo gana phano phai maya. Hinkhe sir, tei kaisa swngkha muchugo je 2018 o to nirok IPFT bai yak mili rwlaikha. Hinkhe tabuk ni bo hinkhe tangwi kebo bai nirok yak mili rwliya na? Tabuk bo chini takhuk rokno chwng khibiya bwle, IPFT rokno chwng pasta seat rikha. Chini, mane, chini chwng BJP rok kuno dino chwng dormo no chwng, mane, jut dormo no palon khaio. Norok saimano jotono pasta seat rikha. Chini Khowai o duita seat rikha, Ramchandraghat, tarpor Asrambari, Asrambari o chini thwi thanai chini Sir NC ni bwsajwkno rikha Jayanti Debbarma no, tei Prashanto Debbarma, tarpore Prem Kumar Reang, ha, tarpore Ompi, chwng jut dormo palon khaio. Tarpore Sukla Charan Nomatia, Jolaibari o, chwng chini alliance partner, tabuk chini alliance tongkho. Tei kaisa swngkha muchugo sir, hinkhe norokni je BJP party tongmani, abo alliance wngya karwi norok kwplai wngwi manya amotwi de? Moya. Chwng mane chini sara Bharat borso chini NDA sorkar choli tongo. Sudu Bharat borso chini Tripura simi se chini alliance ya. Sara Bharat borso no chini alliance tongo. Chwng je o barta no rinai je chini bayap chari no chwng mwthang tongna bagwi no se chwng mo, chwng borok no twi no chwng IPFT no twi no chwng teisa bwskango chwng sorkar khaiphinai. Hinkhe sir no paithak kok sana muchugo je tabuk hinkhe bwskangni election phuru tongkosong lukurokno bomtwi khlaiwi chasarna muchuk ya khe ba kok kwcharna muchuk abo chini Kurukshetra ni mangpili o nai tongnai rokno kisa sawi rwjadi. Ang sana muchung mankhai mo se joto jara takhuk phaibaidi chwng thansa khai samung tangnai. Tabuk Modi ji ni hamari ri tongo, yaphar tongo. O hamari jephuru riphuru chwng yachakna nango. Jora tongsini khasiri ya khe mwnago kwmanai hwnmani hai. Chwng jora tongsini jodi no chwng riphuru yachakna nangnai. Je somoi ri tongphuru, Modi ji je somoi ri tongphuru kahamni lama chwng jotoni himna nangnai. Abono je je takhuk bukhuk chwngno sao, phaidi Modi ji ni logi tongwi chwng jotono development khailainai, unnoyon khailainai, chini dophano teibo kuchuk saka tisanai hwnwi ang kwcharo. Hambai. Sir no belai belai no hambai, chwng bai kwrwngmani bagwi. Hambai, hambai, hambai. Hwnkhe norok nugwi no mankha na Kurukshetra ni mangpili o srai srai sir tamo kok sakha. Hwnkhe sir ni kok no norok thaisa thaisa khlai khe norok ni khunju jora sogwi bai khena. Hwnkhe bwskang ni chongmari o tamo wngnai abo jora no kok sanai. Hwnkhe jora no naisingwi tongdi, yaksi kaiwi jora lekhawi tongdi. Thaisa thaisa khlai khe koktang rok tei bwswng sai manlainai, kothoma rok tei bo sai manlainai Kurukshetra ni bisingtwi. Belai belai no hambai. Khe lama rok, twi rok manthokmung rok khe? Lama rok kaham subida kwrwi chini oro. Lama hamya ma se kornila, twi bo subida bisi kwrwi chini oro. Borok tamo se, borokni borok se chalai kulai bulai toklai borok se kulok ya, chwngno borok tamo rwmano, borokni borok se seilai bulai.